pire, c'est que tu ne manquais de rien et ne subissais rien de ce qu'on appelle le malheur. Même l'injustice de la laideur et de la disgrâce et les humiliations qu'elles apportent. Tu ne les as pas connues, tu en fus protégé. Je pensais que peut-être, sans que je comprenne donc, comme une chose qui me dépassait, que peut-être tu n'avais pas tort et qu'en effet, les parents, moi, les autres, le reste du monde, nous n'étions pas bons avec toi, nous te faisions du mal. Tu me persuadais, j'étais convaincu que tu manquais d'amour et je te croyais et je te plaignais et de cette peur que j'éprouvais. Car c'est bien encore de peur qu'il est question. Cette peur que j'avais que personne ne t'aime jamais, mais cette peur me rendait malheureux à mon tour. Comme toujours les plus jeunes frères se croient obligés de l'être par imitation et inquiétude. Malheureux à mon tour, mais coupable encore. Coupable aussi de ne pas être assez malheureux, de ne l'être qu'en me forçant. Coupable de n'y pas croire en silence. Parfois, eux et moi, et eux tous les deux les parents, ils en parlaient, et devant moi encore. Comme on nous évoquait un secret dont on devait me rendre également responsable. Nous pensions, et beaucoup de gens, je crois cela aujourd'hui, beaucoup de gens, les hommes, les femmes, ceux avec qui tu dois vivre depuis que tu nous as quittés. Beaucoup de gens doivent assurément le penser aussi. Aujourd'hui, ce n'est rien, ce n'était rien, ce sont des choses infimes. Et je ne pourrais pas prétendre à mon tour, voilà qui serait plaisant, à un malheur insurmontable. Rien en toi n'est jamais atteint. Il fallait des années peut-être pour que je le sache, mais rien en toi n'est jamais atteint. Tu n'as pas mal, hein. Si tu avais mal, tu ne le dirais pas, j'ai appris cela à mon tour. C'est ta manière à toi, hein, ton allure, le malheur sur le visage, comme d'autres un air de crétinerie satisfaite. Et tu as choisi cela, et cela t'a servi, et tu l'as conservé. Et nous nous sommes fait du mal à notre tour. Chacun n'avait rien à se reprocher, ce ne pouvait être que les autres qui te nuisaient et nous rendaient responsables tous ensemble. Moi, eux, et peu à peu c'était de ma faute. Ce ne pouvait être que de ma faute. On devait m'aimer trop puisqu'on ne t'aimait pas assez. Et on voulut me reprendre ce qu'on ne me donnait pas, il ne me donna plus rien. Et j'étais là, couvert de bonté sans intérêt, à ne jamais devoir me plaindre, à sourire, à jouer, être satisfait, comblé, tiens le mot, comblé. Alors que toi, toujours inexplicablement, tu suais le malheur dont rien ni personne, malgré tous ses efforts, n'aurait su te distraire et te sauver. Et lorsque tu es parti, lorsque tu nous as quittés, et lorsque tu nous abandonnas, je ne sais plus quel mot définitif tu employas, je dus certainement être le responsable. Être là, silencieux, et admettre la fatalité, et te plaindre aussi, m'inquiéter de toi à distance. Ne plus jamais oser dire un mot contre toi, ne plus même jamais oser penser dire un mot contre toi. Rester là comme un bonnet à t'attendre. Moi, je suis la personne la plus heureuse de la Terre, et il ne m'arrive jamais rien. Et m'arrive-t-il quelque chose que je ne peux pas me plaindre, puisque, à l'ordinaire, il ne m'arrive jamais rien. Et c'est pas pour une seule fois que je peux lâchement en profiter. Et elles furent nombreuses, ces petites fois, là, ces petites fois où j'aurais pu rester couché par terre sans plus jamais me relever. J'aurais pu rester dans le noir sans plus jamais répondre. Ces petites fois, je les ai accumulées, j'en ai des centaines dans la tête. Toujours ce n'était rien, qu'est-ce que c'était? Je ne pouvais pas en faire état et je ne saurais pas les dire. Je ne peux rien réclamer. C'est comme s'il ne m'était jamais rien arrivé, jamais. C'est vrai, mais jamais rien arrivé, je ne peux pas le prétendre. Tu es là devant moi. Je savais que tu serais ainsi à m'accuser sans mots. À te mettre debout devant moi pour m'accuser sans mots. J'ai fini là. Je ne dirai plus rien. Seuls les imbéciles ou ceux-là saisis par la peur auraient pu en rire.